Ахәыҷқәа жәларбжьаратәи рымшныҳәа аламҭалаз Пицунда ақалақь аҿы афонд «Ахәыҷқәа рдунеи» абзоурала еиҿкаан аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа. Апрограммаҟны иазгәаҭан еиуеиԥшымыз ақәгыларақәа, ашәаҳәара, акәашара, ахәмаррақәа, иара убас Пицундатәи адельфинари аҭаара. Ара ари, уи ацентрқәа раамышьҭахьгьы интернат хәыҷқәа урҭгьы азҿлымҳара раҳҭоит. Уаагьы зны-зынла ҳнеиуеит, имҩаԥаҳгоит аныҳәақәа, мастер-классқәагьы. Шьымҭан асааҭ 12 рзын еиԥш ҳалагеит ахәыҷтәы баҳчақәа рыла. Афонтәи ахәыҷтәы баҳча ақәгыларақәа ҟанаҵеит, еиҭаго алакәқәа рыла. Нас ахәыҷы иара илшо ала, ара программа дук ажуриқәа ртәаны акәӡам. Иара убра, иара иаауҭахханы иҟауҵарц иуҭаху ала, ухы ааурԥшуа убас иҟоуп аҭагылазаашьа. Ари агәырӷьаратә мшы аиҿкааҩцәа ирҳәоит ас еиԥш иҟоу аусмҩаԥгатәқәа даара ҵак ду шрымоу згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа рзы, урҭ рбаҩхатәрақәа раарԥшразы. Аныҳәа аиҿкаараҿы афонд ацхыраара азҭаз рацәаҩуп. Араион ахадароума, аизарақәа рхадацәа роума, ареабилитациатә центр ахадацәа, урҭ дареи ҳареи аимадара ҳабжьоуп. Насгьы аҟазара ҷыда злоу ахәыҷқәа абри аҩыза аныҳәаҿы раарԥшра даара имариоуп. Убас сгәы иаанагоит, сценак дықәыргылан ашәа иурҳәо аҵкьыс, абра абас хәмаршақәа ианыҟоу иаҳа ҵак ду амоуп. Згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа абри аҩыза аныҳәахьы ааԥхьара ҳарҭеит. Ҳара уи аҩыза аныҳәара гәахәарыла иҳадаҳкылеит, ҳхәыҷқәа рзын раԥхьаӡа инаргылан еиӷьу агәалаҟазаара бзиа. Иазгәасҭарц сҭахуп, ҳара Пицунда ацара ҳацхрааит Жәларбжьаратәи афонд «Аԥсны», ахәыҷқәа ргаразын иахәҭоу атранспорт ҳазылнагеит. Пицунда ақалақь аҿы ҳаннеи, ахәыҷқәа даара ирацәан, иҟан араионқәа зегьы рҟынтәи ахәыҷқәа. Иазгәасҭарц сҭахуп, схәыҷқәа сыманы саннеи, абарҭ ахәыҷқәа иҟаз зегьы раҵкыс ҳара иаҳа ахылаԥшра шҳарҭаз, гәахәарыла ҳрыдыркылеит. Аусмҩаԥгатә иалагӡан иара убас еиҿкаан ацәыргақәҵа, маланыҟәала аныҟәара, ахаа-мыхаақәа ргьама абара, еиуеиԥшым ахәмаррақәа. Нала Қаиԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.